Үйіңізге яқшылық балы біздің телеқараушылар. Тағы да бір ел өзінің қуанышлары мен ем қайғылары мен артта қалатыр. 2023 жыл нәсібі мен игілігімен кірсін. Ауыр ем қайғылы күндер артта қалсын, алдыда тек игілік, татымлық, тынышлық болсын. Әдетке кіргенше бүгін біз Ноғай телевидениенің құлықшылары сізмен бірге өткен елді озғарып, яңы елға икон сенімілікпен қарап, сосы көрсетуімізді басылаймыз. Бұн сау бір сәтін бойында бізбен бірге 2022 елда қайбір үстіндіклер ем етімісілер тапқан халқымыздың мәне деген адемлері. Олар Еркіншахар агротехнологиялық колледжінің басшысының орынбасары Тимур Канглиев, Санят Әлмелерінің кандидаты, Қараша Черкес Республикасының сыйлы артисті Айна Черкесова, Ноғай тілден ем әдебиеттан оқытушы Зурида Бабаджанян. Икон халқ ауылының маданият үйінің етекшісі, Қараша Черкес Республикасының атқазанған маданият құлықшысы Мұратхан Түркменова, Адил халқ ауылының кішкей яшаушысы, тілі Ноғай дестанларын айтып шыққан Мустафа, ем оның атасы Едіге Казаковлар. Қызылтоғай ауылының яшаушысы Саулай Россияға өзінің атын егітлігі мен білдірген ясымыз Арслан Сейітов. Ем бізге ұзақ елді қысқартып келген кішкей қонағымыз, бұлбұлымыз Роза Калибаева. Биылғы ел бізім юртымызға икон мереке мен белгілі болады. Биыл бізім республикамыз өзінің 100 жылығын белгілейді. 50 елдан ел яңырар дейді Ноғай. Соғысап 100 елдің ішінде де бірге сектүрленістер болғанлар. Біз барымызды білеміз, бірінші білімлендіру отаны бізім Ноғай районында Еркін халқы ауылында болған. Ем оннан да басқа кеспілі білімлендіру отаны да бізім Ноғай районында түзілген. Сонымен байланыста биыл соғысы бізім Еркін шахардағы аграртехнологиялық колледжі биыл 90 елдігін белгілейді. Мен сізге сұрау бергім келеді. Биылғы мерекелі ел қалай болды да сізге? Қайда яңылықтарыңыз болды да биыл сіздің оқу отаныңызда? 90 ел колледжде көп түрлі мәселелер болды. Оның ішінде ең естілген нацпроект образование мен биыл екі яңғы мастерской ашылды. Саулай яңғы затпан оборудование мен түрлі іскен. Біздің оқушыларымыз 1400 болады. Оның ішінде көп мемлекеттен оқушыларымыз бар. Чеченский республикадан, Дагестаннан, Ингушетиядан, Кабардино-Балкария, Осетиядан, Ставропольский и Краснодарский крайдан. Бұл біздің оқушыларымыз, ұстазларымыз көп конкурстарда участвовать еткен. Дюрменова Светлана Суюнана, Саулай Россиядың елдің ұстасы деген конкурстен Москвада Екатеринбург первый место алып келген. Нотари Фамин, Саулай Россиядың сочинения без срока давности первый место алып келген. Біздің студенттердің ішінде бар екі стипендиант, біреу правительство Российской Федерациядығы, екіншісі правительство Карачаево-Черкесской Республики. Дюрменова Дарина и Катаганов Аслан. Биыл біздің студент Кубак Мира алып келген по тэквондо. Екі студентіміз чемпионы мира, чемпионы России күрестен алып келгендер. Машалла болсын. Машалла. Сау болыңыз. Мен ойланамын, міне Ноғай районында айтып оздық, әрдайым да үйкен есеткендер білімлендіруді өрлендіруге. Ноғай балаларымызда біздің бекзегенлі балалар. Ем алдыда мен сенемен сондай алдышылықты біз еш біреуге де бермеспіз деп. Сау болыңыз. Сау болыңыз.
2022 yıl İkon Halk Ауылының Маданият үйінің басшысы, Қарашай Шеркеш Республикадың сыйлы маданият құлықшысы Мұратхан Туркменоваға да бек етімісілі болды. Республикамыздың басшысының бұйрығыман онаға Республикадың Қарашай Шеркеш Республикадың ат қазанған сыйлы маданият құлықшысы деген өрмет ат берілді. Мұратхан, сені халық сүйеді. Сенің ерларың янға дарман. 2022 yılda тағы да қайдай түрленістілер болды. Не затыман озе атырған ел сенің есіңде қалық? Елда болды, ару заттарда бек көп болды. Қиынды заттарда үйремізге қиынан біраз со. Өзіңіз көтіріңізді білесі сөйлеуі мұна заманда яшау біраз қиын болған. Вот ястарға біраз переживат етіп, адеп, яшау, яманту, ару бізде. Сау болсын деп айтаман, со мені көріп, мынадай күнге мені еткерген, бізім сау ой, иконеді құлыптан ястарымыз, қыздарымыз сау болсын. Маданият ол әр халықтың да юзі, беті. Міне ауылыңызды алып қарағанда, икон халық ауылында, сосы бұрынан келген, ертеден келген халқымыздың маданиятын өрлендіру бойынша, сақлау бойынша, қайдай ёсықлар, йорықлар қаралады, қайдай күплер әрекетлейді сізде, қайдай етімсілер табас? Бізде маданият үйде үш ансамбль бар. Үшеуде ару құлық өтеділер. Нина Нанық Сикалиева икон айтылған ансамбльді атым атылмасын деп буын бойшеде, со ансамбльді жүрістеді алтын айды. Оның яс ансамбль бізде Юлдыз, оны жүргізді Насыпхан Сикалиева. И менің ансамбль, оны көтеріңізді білес, алтын шаш. Құлық өтеміз көтеремізде. Ар бір байрам, елдің басынан баслап, бір байрамды қалдырмағанай, сауы озғарамыз. Халыққа пайдалы етіп, адамларды жиып, етеміз, сонды ару күндерді көрсетеміз байрамларды. Мұратхан, Ноғай районы деп аталатан ер ауыз-ауыздан алынып, ерланып, белгілі болып кеткен. Сол ер қалай туды? Ер бұл белгілі болу үшін ер ерте туған. Ер туған 17-ші жылда, 2017-ші жылда отчетный концертке. Ердің сөздерін жазған Байысова Марина Қаншубиевна, аңын мен өзім жазғанмын. Отчетный концертте финальный ерет нау бізде. Сонды ару ярасықлы бір бек икон концертте пайдалы болған. И оны сон мен ойырды бір атқыды ерлай оқпан. Сау болсын сон мене мобилизацияма кеткен ястар соны өзөрін соғып, Нағайский районнан екенін білдіріп, сон ерді алып, бір кішкі клип еткен заманда соны көтересті көрді. Сүйділер сон ерді. Сау болсындар. Ентеде мұрадымыз бар, бек икон мұны яздықта, бек ару клип етпе сауы бізім Нағайский районға. Мұратхан, мұны яңы елман байланыста, әйеліңізде қайдай әдетлер бар? Бізде әдет, көтерімізді бірге жиыламыз, мұны кішке менің кішке сіңлілерім, менің қарлашларым, біз жиылып көтерімізді барамыз ең иконын әптемізге. Соғырды көтересін құтлаймыз яңы елман әдетпен, қошлаймыз соғырды. Отырамыз, хабарласамыз. Қалай ойлайсын, яңы елда үмітлер, ниетлер яшауға енеді ме? Толады ма? Толады. Әрбір адам жүрегінде бар мұрат. Со мұратты жүрекке салып тұрсаң, со мұратыңа етесін. Аллах көтересте сөйтіп, мұратларына етіп, яшағаны яңы елда Аллах етсін. Сау бол, Мұратхан, тағы юғары-юғары игіліклер саға, еңгілер саға. Аппақ қардай таза болсын ниетлер. Игіліклер, ден саулықты юраймыз. Ескі елда қалсын бары балеллер. Біз сахнаға Мұратханды шақырамыз. Своих ранях.
потомков сохранили, о том близких, отважных сыновей. Людьми, что для потомков сохранили, о том близких, отважных сыновей. Нагайский район, ты гордость моя, желаем тебе процветания всегда. Ты юность моя, родная земля, мы все сохраним навсегда. Ты юность моя, родная земля, мы все сохраним навсегда. Россиядын батырлар күнүндө Кызылтогой ауылдын жашоочусу яз жигитибиз Арслан Сейитов Москвада болду. Ол молодая гвардия жамагатчылыгынын атынан яз батыр деген икон баргыды алды. Арслан, мына сага атаң-анаң болсуна сосундай атаклуу атты бермен болорлор. Не десе сен сондай да икон жигитлик эткесин. Яз икон адамды оттан құтқарып, оны үйінен шығарғасың. Мына сол заманда, сол вақытта не зат ақында ойлаған едің, яғни не зат сезген едің? Мен ойландым, сынды адамдар бар, ем шауып кеттім соларға білдірмеген. Мен шауып келгенде, онда ауыз жабығады, мен қорат қатқып, ішіне кірдім де, мен білетінім, что ол үйралмайды. Ем көтеріп кеттім, шығардым. Қиын еді ме саған көтерме? Икон адамды? Мен өзімді аңламадым, қайтып көтеріп шығарғаным. Емі, адам сөйле қайтып өзін сезеді? Ару. Ару. Міне, сен балалықтан ойлаған едің ме? Сосындай құлық сайларым деп, кесіп сайларым деп. Мен школға баратанда ойланған ем. Аллах айтса, икон болсайм, ческе түсікпеймін, құлық етіп басылақпан деп. Қайтып сен жолықтылар, мұны барғыда алғаннан соң оқуыңда? Олар саларда сүйінген еділер, мені примерет салдылар колледжге. Мысал бол, сонда икон, сонда егітлік еткеніңді, бізім халқтың атын, мынады яслайынан айттырғанды, елің сонда да ашық, ярық болсын әрдайымды. Юдызларман көк қапланса, дәрі қауса тұрғаны. Сені мұңлаған абыттан әстермен қайтқан сен.
kalsam da yürek yılbım yetedi dağı da suyu şakırdı özüne yumsak kız yumsak kız biz yumsak kız ben birimiz Bizim yurtumuzdagı gumanitarlık tergeuler institutu da özünün merekesin belgileydi. Sosu institutta köplegen yıllar bizim sıylı alimlerimiz hareket çekip keledilir. Olar halkımızdın madaniyatın, tarihin, adabiyatın, olardın belgisiz betlerin aktarıp halk aldına saladılar, sağ olsunlar. Abun bizge kelgen sol instituttun yaz ilmi kılıkçısı Ayna Черкесова. Tağda bir kere hoş geldin Ayna. Biz özümüzün yolğısılarımızda birinci kere yolğıspaymız. Köp kere sol madaniyatın soruların, saniyatın soruların kötergemiz. Sen özün kovuşlardan, bұрынғы yerlerde yiyu, mankarlıysın. Sonu mına ozğan yıl, kaydı yanılıklar mı belgülü bolsa Ayna? Bir komradım bar edi. Noğay kovuzga bağıslanğan bir bayram, yedi festival ozğarmağan. Мен Аллаға шүкір, бұйыл язда ол мұрадым толды. Ол ойды яраттылар қаңылы ауылдың клуб құлықшылары, ем соны озғармай ярдымластылар. Фестивальдің аты заңыра қовызым. Ем сол фестивальде қатынастылар күмі ноғайлардың еңді айттырылған қовызшылары. Мен мұны айтып озғым келеді, күмі ноғайлар. Қуабан ноғайларға юқ яшаса да, қовыз ойнаған әдет ұсаса да, олардың өзінің басқалығы бар. Әдет тартуларды айтсақ, қыз шығарған әдет күтіре ноғайлар яшатан ерде бар, тек атларды басқа, ем аңларды басқа. Мәне Қуабанда ноғайлар, Қараши Черкес Республикасында яшайтанлар, айтады, қыз шығарған тарту деп айтылады. Анда кенчек саз деп айтылады. Аңы да басқа. Ем такушада неде ойналатаған тартулары, сазлары оларда басқа. Онадан басқа болып енте бір әдеттілер бар. Біз білеміз, алдын ноғай саз алатыларында әдетінші ойнаған ер әдемдер. Совет власты кейін заманда
көп түрлөн үстлер болган. Тек сол адет сакланган Күмүн огайларда, Нефтекумск районунда, Ставропольский крайда, Каран огайда сакланган. Эми сөйтүп мине биздин фестивалде де эки эркиси кобуз тарттылар. Ондан башка айна сен бурунгу ырларды izlep, tavıp, tergep, olardı yağırtıp, özün de yırlama süyüsün. Sotu mu? Onun da manesi var. Yağı, avtar yırlardan başka, bұрынғы noğay yırlar estilsin. Yede aldığı, mıtlatırgan yırlar, sülü toprak bulan avtarların atını eskerer üşün, mene sizin radyodun fondu, fondunda kuluğu edip, tınlap, со ырларды яңыртып язабыз. Мен айтып озгым келеди, Асият Сулейман кызы Кумратовадын репертуарын басынып соңуна дейин карап, тыңлап, бир ырды сөйтүп те яратып, басынан яздым. Сонун сизге бүгүн эстиргим келеди. Bizim aramızda vay-vay kazauların oğları. Kişkeneki Mustafa, em onun atası Edige. Mustafa desek, noğaydın mına burunu yırların aytıp, onun tılı şıkkan destanlarını okup, em olardı o yattan 20-15 dakikadın boyunda toxtausız aytpa boladı. Эм ол затка мына ногай тилимиздин со дерияда кеңлигин, байлыгын, шеберлигин ога атайы Валерий эм атасы Эдиге үйрөткөн. Мустафа кала өзүң акында хабарлашса балам, нешинчи класстасың? Кашандан бери сен со дестанлар менен кызыгып басладың, үйрөнүп басладың? Ким сага ярдамлашты? 6 жашында болганда мага атайым Валерий Сиперович Казаков китеп берген Эдиге деп. Sonu aytkanma, yüründüp sonu. Men atamğa aittim. Atay da ma sauay perevotun sauay aittı. Özüm de okup da
yazıp da bilmeyim. Atam yürüt basladı mende. Birinci bayram mende okuğunda buldu. Sondan ma yaradı da i atay ma başka yerlerge aket baslan. Karaçay ve Çerkesiyaga, Ставрополь'ga, Дагестан'ga. Anay ayda mine детский фестиваль bon. Sonda men bargaman atayım akayım sonda begaru boğan sonda barıp keldik. Maga mine söyle bek yaraydına kitap ediye. Son ente sawai yürünik ben. Sağolay, basından sonuna şi üyrenmeye mıradın bar, son mu bala? Aşı. Mustafa, aminden oğaydın kaydı batırlarını bilesin sen? Bilemen Mamay, Adil Sultan, Edige, Kopente bilmek gerek onu. Maşallah, sağa deymen. Edige, elbette... Балага мына сөйлебиз көп айтабыз балаларыбызды ногай тилде сөйлөмөйдилер, ногай тилди билмейдилер деп. Аманда мына үйрөтөмөн деген адам үйрөтөт. Мына мисалы үчүн биздин батыр деймин, кишки батыр деп айтпа да болот биз Мустафабызга отурган турусу, мына ханлардай, тамадалардай келекти бир икон адам болуп деп белгилүү сөз баладын. Эдиге саа сурауым каратек боломун. Кыйын эди мен мине тили чыкпаган балага сон огайдын бурунгу дестанларын үйрөтпөгө, ятлаттыртпага, түшүндүрмөгө. Жок, кыйын эри жооду. Китапты колума алып өзүм окуган заманда ана жазып барады. Кишки бала яңы сөйлөп басылган, ну, тили, огай тилди байлап басылган, яңы орус тилден кирген затлар да жок, жеңилден алып барат да, ятынан bu iki günden bir bette aylandırıp baratanık. Sen okuyorsun? Ben okuyman. Bir kesegini okup toktayman. Nağaytaman bayağı şey ayt. İyi, baharalı sonman. Balağa yürütemen de? Özümde yürütemen. Özümde yürütemen. Yürütemen. Baratan yerlerde basında kitapta alıp de karaytanım. Söyle bir zatsız de pınlap ayt basılsa biraz kışığın çökbe olaman. Biz tınlağımız geledi. Söz atasıman Olduğuna. Basına itayım sonusun. Mustafa Bırdırır. Toktamız hanı, baytal soy balgıydı, yeravların yedirdi, tüklü şatlar kurdurdu, törü kartlar yedirdi, ikon töbe basında, ikon toru at astında, kamışısı yayma altın, yayılganı barı altın, yağı tügü ürpeyip, han yem sonda tolğaydı. Ayt Mustafa. Mağın boğat batırı, kubuğun asılın bilesi mi de bedi? Kubuğun asılın men bilmeymen han yem. Oğlu sizden men özüm taksırvaman dey türdü. Yüzdün noğay batırı, kubuğun asılın bilesi mi de bedi? Kubuğun asılın men bilmeymen han yem. Oğlu sizden men özüm taksırvaman dey türdü. Hıyrunun boğan batırı, kubuğun asılın bilesi mi de bedi? Kubuğun asılın men bilmeymen han yem. Ұлы сөзден мен өзім тақсырваман дей тұрды. Асылын адам білмеген, елге сеніп жүрмеген, найманның қасай батыры құбығын асылын білесі ме деп еді. Құбығын асылын мен білмеймін хан ием. Ұлы сөзден мен өзім тақсырваман дей тұрды. Үйсінің нұқай батыры құбығын асылын білесі ме деп еді. Құбығын асылын мен білмеймін хан ием. Ұлы сөзден мен өзім тақсырваман дей тұрды. Көкрегі көк үйдей, бір абастың тоғышулы Ян Мухаммед батыры. Құбығын асылын білесі ме деп еді. Құбығын асылын мен білмеймін хан ием. Ұлы сөзден мен өзім тақсырваман дей тұрды. Қыпшақтың құба батыры. Құбығын асылын білесі ме деп еді. Құбығын асылын мен білмеймін хан ием. Ұлы сөзден мен өзім тақсырваман дей тұрды. Қаңлыдың қарабайсы, құбығын асылын білесі ме деп еді. Құбығын асылын мен білмеймін хан ием. Ұлы сөзден мен өзім тақсырваман дей тұрды. Қоңыраттың ұзын айдары, құбығын асылын білесі ме деп еді. Құбығын асылын мен білмеймін хан ием. Ұлы сөзден мен өзім тақсырваман дей тұрды. Шырынның сыу мәмбеті, құбығын асылын білесі ме деп еді. Құбығын асылын мен білмеймін хан ием.
Улы сөздөн мен өзүм таксырламан дей турду. Маңгыттын маңкай ырауы, кобогон асуун билесизме деп эди. Кобогон асууну билмейм мен хан ием. Улы сөздөн мен өзүм таксырламан дей турду. Кенеге суу кер янбай, кенесин алды бий янбай, келимли эрдин отусун, йылкы ичинде белгили кер биемнин сүтүсүн. Тонаушы менин артымсын, эндиги буунге кенеге суу кер янбай, кене салды картымсын. Кобогоун асылын билесизме деп эди. Ботасы өлгөн түйөдөй, бозубай берип андай янбай тоогайды. Колуну өлгөн биедей, кисней берип андай янбай тоогайды. Мен ирауман, ирауман, бетегелерде отау курарман. Нагашам кары ирау келгенше, мен юманта турарман. Нагашам кары ирау келген соң, кол каусурап түз бөгүп тез астына бир салып тажым кула турарман. 180 яшаган, азутусу босаган, нагашам карайрау буунге, о билмесе ким билер. Арайслап арыз салдырып, йомхорлеп елкен кактырып, күмүстөн күпшөк буктурып, кербеттен керей тактырып, келместен тогун этирип, телегинен тең этип, ат явкынан бег этип, арасына алты кара ат тектирип, этигине ты тору ат тектирип, айрылыктын алдынан ак шоу ат пан тактырып, барып эди сыбырага. Арбага минер ул сыбырадын али йок, атка минер яны йок. Якварын улау мынау уатып, тислерин шийибет пен тиздирип, белерине бота мынау буудырып, котугуна аса таяк сүйрөтүп барып эди сыбырага. Сосу бастан ул сыбырага ер берди. Сыбырадай карт кирау, сен тоогашы деп эди. Ургуланды сыбыра ирау, козгалды, толгайым деп карады, айтарга тили келмеди, сөйлөргө аузу бармады. Аны көрүп токтомуз икон тостакай бау берди. Сыбыра бауды ишкенде, бау берекке түшкенде, бүйрөк бауды сискенде, эрни бурну ыбырдап сыбыра сонда толгайды. Ай токтомуз, ай балам, мен көргөн айтайын. Машалла. Машалла, Мустафа, апераларга сен билгенди али икон адамлар билмейт деп айтпа болот. Мустафа, сен мине ногайдын шынты батырысың, егитсин сен бала. Мине мындай балаларыбыз туруп, биздин халкыбыз, тилибиз эч өлмөй. Yeah.
Сүйін бике, сүйін бике. История Ногайской Орды с высокой шапкой ханжи из серебра в сауке. Бүгін бізге қонаққа келген Терекли мектеп ауылынан ол бізім Сыражин Батыров атлы санят мектебінде оқиды. Ем өткен жылда Душа Дагестана деп аталған икон барғыды сыйлы атты алған Дагестанда. Ол атты 30-40 жыл сахнада құлық еткен адамдарға беріледілер. Мынадай кішкенен кей балақайға бергеніне босына туу болар. Мына Роза, сен қайтып сен ерлап басадың. Кім сені ең бастап үйретті? Мен 4 жасынан алып ерлап баслаған едім. Менің атам государственный ансамблінде Айланай деген атлы онда ішледі. Домбырада Айланайдың аңларын ойнайды. Мен бала едім, шымен Биялаға қарап, өзім бей танедім. Атам Айланайдың бір ерін алып, менің ма сөзлерін оның үйретті, ер айдан ақты. Ең Наурыз байрамда Махачкаладан бір әдем бар еді. Ол менің ерлағам жаратты. Сонан алып мені фестивальлерге Махачкала шақыр басладылар. Сонан алып мен ерлап басладым. Образцовый вокальный ансамбльге Қарлығашқа мені қостылар. Соларымын енді айданақты ерлап, олар бейіп менің артынан енді солай ереміз. Әміні саниет мектебінде кім сені ерлама, кім сені үйретеді? Менде екі оқытушы бар. Бірінші оқытушым Қызылгүл Яхияевна мені баслап үйретті. Ол соң декретқа кеткен еді. Енді сонан алып, оның атасы мен үйретеді. Сен мені сонда үйде терен мәнелі ерларды ерлайсың. Сүйін бике, мені бүгін ерладың. Келдіхан Құмыратовадың сөздеріне. Сен ол ерларды қайдан таптың? Әді сабыры оны тапты ма? Сүйін бикеден ерді ма Альби Романов язды. Оның аңы да, сөзі де. Үш балапан денерді Келдіхан Құмыратова язған. Еміні яңы ел келеатыр, Роза, сенің атыңда сондай ярасықлы Қызылгүл. Оқтушыңды атыңда Қызылгүл. Незат еорар едің, мені салай бізім әдемлерге, яшаушыларға, салай дүнияға, тұсы яңы елді. Аяулы, сыйлы, язушылардың сыдараларында, ераулардың аңларында, Домбырадың қысазларында айтылған өктем халқым. Құтлаймын сені яңы ел байрамынмын. Бұ еңде әру, еңде елі күлгеке, сауғаларға, сенімдікке толған байрам. Әрбіріміз алға тек игі заманлар болсын деп, көңіліміз шатлыққа толсын деп, абамыз тап-таза болсын деп, кішкей бала үзлеріміз дау көрмесін деп тілеклер тілейміз. Яңы елымыз, яңы үстімліклер мен ойлаған мұратлар мен басылансын. Сау болған. Ağlı hoş havas, sağ salatı en saylan, ilk şeklin.
Көп болмай, бізім қыралымыздың бас қаласы Мескуде туған тілдерден оқытушылардың икон құрылтайы озды. Бізім республикамыздан ноғайларды, онда ноғай тілден әм адабиаттан оқытушы Зурида Насыптың қызы Зурида Бабаджанян қатынасты. Зурида, сау бол бұмызге келгеніңге, әм әлбетті сосындай икон құрылтайда туған тілдерден сұраулар тергелгенде не затқа есеттілерді, не затпан ярдам етпеге сөйлесілді ді, қайдай тамамларға келдіңізді? Кеше ақшы болсын. Туған тілі сөйлі ойтыла барады. Сон үшін, оны қайтып сақылар үшін, онаға не затлар етпеге керек ақында көп сөйленді. Бізге ярдамға, оқытушыларға, яңы кітаплар шығармаға деп, ойынлар, конкурслар, олимпиадалар озғармаға деп, тоқтастылар. Екінші күнінде бізге соян яқтан келген оқытушылар өзлерінің мастер-классларын көрсеттілер. Ол бек қызықлы еді, бек ярады. Ем съездің соңында тоқтас болды. Елда да сондай съезділер озғармаға деп, оқытушыларға ярдам етпеге деп. Қадай қиындықлар мен арасадыларды туған тілдерді береді аған біздің оқытушыларымыз? Қиындықлар со біреу балалар көтере сөйлемейді. Үйде ноғай тілі сөйленмейді, көтере орысша сөйлеп келеді балалар салай школға. Тек құры школда бір-екі сәт оқытушыман сөйленілікке балаларға пайда бек аз болады. Сон үшін икон тілек әйелілерге үйде ноғайша сөйлемеге тілімізі ойтылмай тұры. Сон сақлар үшін көтере үйден сөйлемеге керек балалар ноғайша. Өкімет яқтан сосындай демеулеу, программалар, құрылтайлар озады, қайдан басқа ярдам болса, әлілер түрленер мекен қайлай ойланасында? Салай россиялық конкурс озады, бейіл екінші кере озды, сәчинене язамыз өзіміздің ноғай тілінде, ноғай культурасын орыс тіліне көшіріп язамыз. Яратып орша язадылар, әші яратадылар, ем орыс тілінде көшіріп, орыс культурасын ноғай тілінде язба керек. Ару қызықыланып, язадылар, яратадылар. Етімсілерге етседілер? Етімсілерге етеділер. Былтыр Құмыратаға Самир Аман 4-ші ғыласты еді. Саулай Россияда 1-ші орындалдық. Бейіл Байсава Наиль Аман республикада 2-ші орындалдық. Яратадылар. Сау ол Зурида, мен ойланамын, мен барғаныңмен құтылаймын, әлбетте көп қызық лазатлар білдің. Еңде мәнелісі сосында құрылтайлар бір пайдасына келер. Бізің тілі туған тілдерді, Россияда яшайтын халықтардың туған тілдерін. Соның ішінде әлбетте еңде ярасықлы, еңде ару бізің ноғай тілге де бір пайдасы олар деп мен ойланамын. Сау ол. Бірдеген қар ерге түскенде Домырамды аларман, үрек сазым шаларман Қайғырғанды еш айтпан Домырамды аларман, үрек сазым шаларман Қайғырғанды еш айтпан Домбыра сазым ескен атайлар Манесіне ес берген анайлар Ескенеле ой беріп, юреклерге сес беріп Көз ясты қызғанмаслар Ескенеле ой беріп, юреклерге сес беріп Көз ясты қызғанмаслар
Ansız gününde Batırlar yuklamağın tününde Yüreklerin kötergen Soğuslarda kuş bergen Kopte korgun dombıra Yüreklerin kötergen Soğuslarda kuş bergen Kopte korgun dombıra Алгыз ат шауып юрук болмас дейди Ногайда. Сога усап Ногай үкмөт драма театрынын да аракети ол биргелес бажарлатаган икон кулук. Аңлаганыңызча бүгүн бизде конокта Ногай үкмөт драма театрынын актёрлары. Хош келдиңиз. Биринчилей сорауым мына со 2022 жыл. Немен эсиңизди каалайак? Кайдай постановкаларда ортакчылык эттиңиз? Кайдай проектлер түздүңүз? Кайсы эллерде, кайсы жерлерде болдуңуз? Биз Исаак Апаевдин произведениясын салдык. Ветеран деген биздин режиссер салды Бродянский Вячеслав Маркович. Экинчи спектакль салды биздин дебют деп айтпай болок, орусча айтайын. Родион Унаджев салды. Леонид Филатовтын произведениесин Профидота Стрельца Удалова молодца деп, ну өнү өз айтар деп ойлонамын. Сокулукту калай бажардың, Родион? Незатка икон эс мане берет аны? Мисалы коллективибиз отпускта болгон заманда мен отпускка чыга жокмун. Амал болмады. А мен художественный руководителимиз ол бир 3-4 произведение пьеса көрсөттү, айтты, кайсын саламыз. Сол сайладык, Федотту сайладык. Ауыр болды деп айта алмас па? Неге десе, еңіл зат өзі произведение еңіл, ну, ятлау мана жазылған аше, ну. Қайдам ясар қыздарда бір оққанман сразу. Қызлар яслар. Театрда әрекетлеу сіздің яшауыңызды қалай түрлендірді, ем қалай түрлендіреді? Мен өзім Нуня үйрендім. Бегару. Нуня білмей танем, әрбір тойда да не дедім, ойнама шық деселер мен. Жоқ, мен жырлама боламын, ойнаннан десе мен жырлаймын деп. Мне нар. Зорлап. Бір пьесадан бір пьеса, бір спектакльден бір спектакльге соңғысы. Енді сол қобыз тартылған жерде өзім шығып ойнам келіп тұрады. Айыр тетікте үйренген сен зат ойналақ дейсің ба? Театр құлық өтіп басланай, міне 8 жыл болды. Валерий Спеч басынан айтып келеді. Біздің ниетіміз тілді, әдетлерді, маданиятты көтермеге керекпіз деп, үріспеге керекпіз деп. Ем басынан айтатан еді, өсіп келе тұрған яс яуқады Ноғай тілге үйретпеге керекпіз деп. Ноғай тілге ойлатты. Аши сонадан себеп, мен сөйле қаңғыл ауылда Ноғай тілді 2-ші, ем 3-ші класларда беріп басладым. Ем театральный кружокта үріспемен. Аши. Әлбетті театрда құлық өткен адем, о, мұна ерікпеге заман ең оны. Ең. Яшауы қайнайды. Аманда мұны ертектен кешкеші сіз бір-біріңіз бен сіз. Арсаңыз бір-біріңізден. Не етесізді? Еріс сүріс бола ма араңызда? Болады. 15 күрі еріс бола. 15 күрі еріс бола. Тамам, со қайтақыл еріс сетті, қайтақыл еріс сақты. Соңыңызы құшақласып бей бізіп көтерді. Ұрыс сақты, алыс сақты. Соңында ясларымыз домбыра даладылар, гитара даладылар. И біз ерлайымыз. Сөйле со ерімізді. Көрсеттік, тыңратақ сізге, тыңратақ. Естіріңіз болат болсын. Шашыр әттіп шырылдап, ұшадылар аққулар, ұшадылар аққулар. Бүлбіл аңдай заңғырап, шығадылар яс ерлар, шығадылар яс ерлар. Шыр-шыр әттіп, шырылдап, ұшадылар аққулар. Бол елдас, еройынға барайық, еройынға барайық. Ойын ойнап ер-ерлап, ястық зауқын қарайық, ястық зауқын қарайық. Бол аш елдас, бол елдас, еройынға барайық.
Ақыл яшаудың шешекейдей бүрленіп, шешекейдей бүрленіп. Ясық ерді ерласа, қартың өзі түрленіп, қартың өзі түрленіп. Ясық зауқы яшаудың шешекейдей бүрленіп. Ясық ерді ерласа, қартың өзі түрленіп. Шыршыретіп шырылдап, ұшадылар аққулар, ұшадылар аққулар. Бір-бір аңдай заңырап, шығадылар ясырлар, шығадылар ясырлар. Шыршыретіп шырылдап, ұшадылар аққулар. Şıradılar yasırlar, şıradılar yasırlar, şıradılar yasırlar. Ay maşallah, maşallah, yürekli de korundu de koterimiz. Bağlı bizim tele karavuşlar. Birimizin de basın tümün etmesin. Dostlarımız yumart bolsun, düşmanlarımız namart bolsun. Kazanlarınız kaynasın, yaşağınız yaynasın. Noğaydın tüsü tolı mal bolsun. Ası bal em may bolsun. Yağı yıl man sizin? Yıl kürsün edi. Kayğıradı yıl, yıl aydı yıl. Getemin dep avadı. Yıktın meni, kaktın meni mezgül. Katı karlar yağıp, yıldı yabadı. Yıl kısınaydı, tanaular tıgıp, yaynaydı yıl, kelemin dep yaynaydı. Ötkün yıldın kürsünün kağıp, yağı yıl, yegerlikpen abıtlaydı. Al yüendi, yağı yıl, adımla, bosamaqtan, basın bizge sauğaday, yırla yılım, yağı yırlar, yırla, seni saklaymız, kutulgan kauğaday. Bali yamagat bizim tele karavuşlarımız, alal yoldaşlarımız. Bizim bugünkü berudun sonunda men eşte eñde kerekli zatty, tınışlı kökti sağınğım geledi. Sağlığınız berk bolsun, köñüliñiz toq bolsun. Yuqlarımız ardayımda yanımızda bolsınlar. Noğay qayda bolsa da oñsın em örlensin.